Shvngbe svng pàmvrà dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 14 ciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní íe. Jø̀m mòngkà ciq vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí angbøt angshv́r vshú mvdaq we. Wekvt Yohan coqcv́nrì Yesu yv́ng dì ráì nø nøngmaq nvng Parisherì nø v́mpà màv́mv́m angkvt angkvt vnvtshàì we nà coqcv́nrì nø v́mpà màv́m la mànatshì ni pàwá í ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng zvmìkùng taq lvngā shv́lpè shini vl dvgvp bóy mvnv́mrì nø rvyú vdu ma í we lvngā shv́lpè svng nø angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng nø angmaq gø màv́mv́m vnvtshì rà longe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvdv̀m kaq tá lú nì we mòngkà taq Vkàngpè Yesu shø̀ne. Rvcv́ngcèrì dvpvt yalòng v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha vdùng taq v́mmaq vnatshì sórí shvla we bv̀nlì rì wáshì lòng nø dòngnøt mvcø̀n dvcøp vdv́ngshì nø vwv́ngshì lòngò gø̀mla íe. Vkàngpè Yesu lvpat kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nø vpnúng tvleshì we dvtdvt íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Vtoshì lòng mvdv̀m vpnúng tvleshì lvpat taq cúnshì bǿì nø nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt nønggøp taqkèní lvpat taqkèní gø vpnúng tvleshì nø gønshaq zíshì yà ngì. Nøngmaq gø angdè nvng ní tvp we tiqdá vsvngrì dvpvt kanø wa vpnúng zíshaq ìe ma. Yalòng v́mmaq vnatshì rvtø̀ taq shvngø̀mré taqkèní dvkv́m we dvrárì svng cv́n dvgøm nø vyáshì taqsórí v́mmaq vnatshì nø vjú røt tvleshì laq lú ni. Shøpshì rarì svng shøpshì taqsórí cúnshì nø shvla we jéjú bv̀nlì rì svng mv́ng téwa wá lúnlv́m rvt vpnúng tvleshì nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.